a malawi moni wabwino ndikudziwa kuti moni alibe ntchito nthawi ndi chifukwa nonse mungumva kuwawa muli pakati pa mpanipani mwa mukuzunzika chifukwa magazi akungochutchu apena pali ponse akubba akungobabera ngatere. ana asikulu akulephera kupita kusikulu masikulu atsekedwa zambiri zikuchitika dziko la malawi dziko la tulanga ufika powononga geratu tsopano zimenezo ndi kuti kuti kudziwa komabe ndikupatsani moni monga muva ochulungama chifukwa ndi muva okhala omwe akupatsani hope kuti dziko la malawi lisintha basi ngakhale akakamire akadalu awo akuti afune awononge dziko musadandaule dziko la malawi lisintha lisintha chifukwa chayino ndine tikamakhala otsegula maso nthawi zonse. nthawi ino ndifanye yankhule.

a inu ndi wote woyimilira loya woyimilira wodandaula kapena wo amene akudziteteza ngati okubba. mukuyimilira tipipi sinu judge mulibe nthawi yoti mukanaima pa pa bwala court kuyankhula kuti mpando apa palibe mungu ayankhula zan'tsiphalirwa ndi mamvula yake palibe mawu amene adzakalekanika pali muviri wochulungamo wamva kuwawa ndipo watsulidwa wasulidwa ndipo waima chifukwa mukuyankhula mwawudana ndi dziko. akulipira ndalama ingolandiraimaloamatha kndidalama ndikuluza milandu komsabwezndalamaz inunso siungabwezkudpr mwana mwapanga dzulo kphalyanultlbmanduwyhlntzpanzmbystthawno kumene malamulo ttdwaznniinu mnayankhula monyoza majaji mayankhula monyoza mtundu Malawi

ndikutero nkuteneyyachiwiri ndikufuna court majaj 5 jaj hota jagi iv kamanga jaj kapindu jag mo ndi jag winaso pepan dzina landivuta ndikufunanikutsimikizirenindikuuzaimawiwaw kuti muvi wachilungamo skukuyanganani inu ndiulem inaulonse koma kuonetsetsa kuti zime kupanga za zachilungamo

ndi ambulansi mabweru dzamtenga. mmalo mwachi mukubwera ku zawuza dziko la malawi kuti yiyayi palibe chinchini chonse penchitasintha palibe abana anagwidwa palibe abana anakomoka koma kuti tilankukenze zosintha khodi. mufuna kutipatsa chithunzi kuti milandu iyi mukwidwerera malawi tonse tikumatchera khutu ku kotiko kuti nkhani zimene mudzipanga zachibonda zake zimenezo zona. a malawi akulephera kukalima a malawi akulephera kukira zintchito pa bizinezi ayimayo madziko la malawi kudikira inu ndiye mungango imitsa koti kuti ndi normal procedure zimachitika mukubisira ndani. a irepotani si inu tate wafuko la malawi woti mungaganize zobweretsa mtende kuti ati sauza awafwa kukhala chimpuligiri kapena anthu anyina nkhondo yudon mulibe di si inu woganizira malawi choncho. a irepotani si inu ku malawi.

Kuli wa kumuvwachiunamouwo uwo kuli muvi wachirungamo ulendou muvi umene ususia aliyense kandiwapunzira kandiwasapunzira kandi president kandi minista kandi ps kandi kansala. kandi member of parliament kandi kandi amaa fislede sisia muvi uwu ugundaaliyense amene akononga dziko lamalao makhaidw anu amemukira akhotiwa akuapatsa mwayi apita m tarik awa atpexewa adziba ndi mmaembasa momwe mukumva meyezabedwera ndalama ku eopiakumalawu embas ku ethiopia kumalawi hi commissiona ku britain ndalama kungotchotsa anthu maganeni boyo malipirwe ngata ni mamanaje

ha construction of court yi ndi formalite chabe ndikati formalite ndi mwambo chabe koma chigamulo cha nkhani ya malawu chidziwa ndiye ngati a hiripotera ndi timu yadzachita zofunta zawo amalawu adzakugamulawo kha akukonzeka m'makwalalamu akukonzeka m'mipandamu akunzonzeka mchi akukonzeka mchikolemu akukonzeka m'magaladamu amalawu atopa afuna malawu awo ampulumutse ndine sanders chuma koma ndi chifukwa muvi wa chirungamo komanso. wapa mpandu wa bungwe lijalo yolangana sagola malawi center for the future sandras juma the etiopian makomanosezikon